¿Sí? ¿Puede mirarlo? Sí, lo puede mirar. Estoy tomándole video. ¿Y con qué se prende la alarma? Ella como no, digamos, cuando la prende queda un día, entonces ahí en este botón. Entonces la activamos y la prendemos manualmente. En esta. Tenemos otra bocina. Cada quien el pie. Aquí está nada. Este es el patrón con el que se prenden las luces de la baliza. ¿Y no hay más carros de bomberos que tengan alarma? O sea, solamente hay dos. Que tenga sirena de viento. Todas tienen alarma, todas tienen. Pero de esas sirenas solo están estas dos. Y hay una, pero no está aquí. Hay otra tercera marca. Quiero que me la muestre. Pero no está. ¿No está? No está. Nosotros tenemos otra sede en el INEN, al lado del Buenavista. En Colegio INEN hay una estación. Entonces esa máquina permanece allá. Por eso no la podemos quitar. Ahí quedó la señora que el domingo pasado trajeron el niño. ¿Este fue el domingo o el sábado? ¿El sábado? El sábado. Sí. En la tardecita, ¿qué hora? Fue que había pasado el video. La ambulancia de otro carro nuevo que también te digo. ¿Cuál es la campana esa? Esta. ¿Le gustan las campanas? ¿Puedo intentar? Sí. Ella se activa desde allá. Mírate otro carro. Es el más nuevo que tenemos acá. De hecho, esa sirena que vino después del carro. ¿Este qué es? Este es el puesto de comando. En una cabina atrás donde pues, están demás compañeros que hacen cursos y todo. Entonces hay una máquina y cuando hay cursos nosotros traemos. Usted sabe, en el INEN, Colegio INEN, ahí frente al parque y entre el Buenavista, ¿sabes dónde queda la universidad de la alcaldía? ¿No ha visto que hay un sendero? Hay una avenida importante que siempre está abierta y hay un sendero. El mismo sendero del fondo, allá estamos nosotros. No se ven así, desde la calle no se ve. Hay que entrar. Hay que entrar. Hay una Ya eso estoy haciendo. Sí, esta es la máquina más nueva. Aquí atrás están los equipos y herramientas para esta es la estación. Todo esto es Sí, claro, ya graba y ya piso, todo bañado. Tengo un ventilador, con esto nosotros sacamos el humo de las casas. Es un extractor.
cagadeta. Y esto, ¿Lo qué? Uniforme. Uniforme. de combate en incendio. Muchas gracias. En Penoco. Eso nos dejan. Los carriles nacionales de Ecuador.